Hey parceros, bienvenidos a este primer Versus. Daniel, espero les guste el primer versus entre Daniel y yo, porque hoy vamos a mirar a ver qué tan seductores somos. Bueno, la idea es como un versus de decir que ¿quién de los dos hace que más personas digan el sonido de un animal? Yo sé que yo ganaré. Yo sé. Bueno, empezamos ya. Ok, voy yo. Pío. Disculpe, ¿serías capaz de hacer el sonido de un animal? El sonido de un animal. Wow. No. Por acá. Disculpen, ¿serían capaces de hacer el sonido de un animal? ¿El sonido de un animal? Nada. Sonido de un animal. Wow. Haga wow. Wow. Disculpe, ¿serías capaz de decir un sonido de un animal? Lady. Ay, vamos. Ay, Disculpen, qué pena, ¿serían capaces de hacer el sonido de un animal? De miau, miau. Miau. El sonido de un animal. El sonido de un animal. Miau. ¿No? Disculpen, ¿serían capaces de hacer el sonido de un animal? El sonido de un animal. Miau, miau. Entonces, miau, miau. Dale. ¿Cómo? ¿Cómo qué? A ver, dígame. Gracias. Disculpe, ¿serías capaz de decir el sonido de un animal? Vamos. Ay, aquí más. Ay, no. ¿Serías capaz de decir el sonido de un animal? Disculpe, ¿serías capaz de decir el sonido de un animal? ¿Qué? El sonido de un animal. Usted que tiene buena voz. No, el sonido de un animal. Usted que tiene buena voz. Ah, el gato. Miau. Gracias. Disculpe, ¿serías capaz de hacer el sonido de un animal? No. El sonido de un animal. Profe, el sonido de un animal. Mira, ya. Ese es el tigre. El sonido de un animal. Ese es el tigre. El sonido de un animal. No sé. Como un perro. Ladre. El sonido de un animal. Póngale la cara. Disculpe, ¿serían capaces de hacer el sonido de un animal? El sonido de un animal. Miau, miau, wow. Gracias. Nadie quiere. Gringos. No. Miau. No, ¿qué? Wow. Dale, vamos por acá. Sonido de un animal. Como decir de la selva. ¿Qué más animal? ¿Y para qué o qué? ¿Ah? ¿Así? ¿A dónde? Aquí, por acá. Dígame lo bueno.
¿Capaz de hacer el sonido de un animal? Miau, miau, guau, guau. Miau, miau. ¿Tú serías capaz? Miau. ¿Serías capaz de decir el sonido de un animal? Cualquiera, un gato, un perro. ¿El qué? El sonido de un animal, cualquiera. De un gato. Miau. Miau, miau. Wow. Sonido de un animal, dale, dale. ¡No! ¡Cucurucú! ¡Miau! ¡Guau! Miau. Gracias. Ay, venga, estoy dando vueltas. ¡Miau! No, miau. No, miau. Miau. ¡Ay, qué gato! Miau. Saca ese ¡guau! Gracias. Voy a pegar. Miau. ¿Disculpe, serían capaces de hacer el sonido de un animal? Miau, miau, guau, guau. ¿Cómo? ¡Guau, Miau. Parcero, el sonido de un animal. ¡Miau! Uy, lo llaman, lo llaman. Parcero, el sonido de un animal, el sonido de un animal, el sonido de un animal. ¡Ve! Miau. Gracias. Discúlpame, ¿serían capaces de hacer el sonido de un animal? Ese que sonido era guau. Guau. Miau. Gracias. Cuac, cuac. No, pero es que es por persona. Vamos. Yo no escuché nada. Perdí. Espero que las personas de Paque que no me respondieron la entrevista estén viendo esto. Espero que les caiga la concha. Uy, ganado, he ganado. Gané yo ese versus, el versus de esta semana, y van a ver cómo mi hermano va a sufrir en este versus. Espero les haya gustado, se hayan divertido un poco. No olviden suscribirse a nuestro canal. Espera, ya van a cumplir su reto, Y bueno, no olviden, les repito, suscribirse a nuestro canal SQ Channel, seguir viendo nuestros videos, darle dedito arriba y comentar todo lo que quieran. Gracias por acompañarnos en este episodio y nos vemos el próximo lunes, domingo o martes. Esperen el video solamente la próxima semana, ya se avecina Halloween. Ya se avecina. Y les dejamos la pregunta de qué se van a disfrazar ustedes para este próximo 31 de octubre. Yo me voy a disfrazar de ¿De qué se va a disfrazar el David? De un autodilador de niños pequeños que le trae la cabeza con un mazote. Sí. Chao. Yo no me voy. No olviden suscribirse, ¿verdad? Y otra vez. Chao. Los dejo por acá. Hola. Bueno, para el siguiente experimento, no mentiras, es el versus, esta es mi media. Como vamos a ver, vamos a mezclar las tres ingredientes secretos. Bueno, este es la condena por haber perdido el versus. Daniel se la tiene que tomar. Entonces echamos primero azúcar. Azúcar, deliciosa azúcar. Café con azúcar. Interesante.
Interesante. ¿Cómo queda? ¿Cómo queda? Oh my god. Una media. No, espere, a lo último. Una media. Ah. A ver. Un poquito de agua para darle sazón. Esa jugada es asquerosa. Y. ¿Qué más? No, espere. Y el ingrediente secreto. Lo quiero ver. Se quedó sin media. Ay, no. Parece Coca-Cola. Bueno. Chan. Espero que sepa igual que la Coca-Cola. Chan. Pere. Chan. Huele a café. Es un olor a tabaco y café. Échale. ¿Cuánto me tengo que tomar de esto? Todo. Pero y también me voy a tomar la media. Sí, así. ¿Todavía? No. Antes no lo puse en los zapatos, ¿no? Si quiere. Chavaleta. Dale. ¡Mamá! ¡Au! Otra vez, nadie vio, no vieron. Otra vez, otra, tercera. No quiero ver. Todavía no. Muestra. Usted tomó